Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror báiyain, bóinain, onorá bála asó né? Hás gorí aññí bála tákibállai onorá dilottún dua gorí, onorá yó añállai dua goríba añárállai. Hás gorí ó báiyain, aziya kissú hotá hoiyóm, bídiyor ahérottú, cécottú kissú important hotá hoiyóm. Onorá mehérbani gorí cúruttú lóti loi ahéri foijjonto onorá bídiyogán saibá ar fúniba. Fúniyoré onoráttu hondilla lagedde yían onorá comment boxor mazé zanai diyaibá, aññí ki hoiyí de yían sóiyi hoiyí ki gollot hoiyí. Ar dusára lombor, ar nozané de maincóre zanai donnán onorá zoruri ki ar zoruri noó ki. Agor zoruri óiye de óite gile onorá bídiyuwaré bec bec share goríba. Tóile aijja aiyó añára main muddar mazé aiyí. Aziya só báiyain, eén ekkán mac, ze mac Romzan Córifor mac, ze mac sordar mac, ze mac rahmotor mac, ze mac borkotor mac, aziya mac ibár mazé aziya añáráttu ki gorá foribó, añáráttu ki gorá foittó, añára goijjí ki? Allaye Kuranor mazé hoiyé ki, ar nobiye hoiyé hádisor mazé ki, ar añára goijjí de ki? Añára nizoré nize báfi saiyó. Tóile báiyain, aziya só, aziya eén borkotor mac yíanor mazé zedin añárar mozlum maa bóinain, zedin baf báiyain, zedin añárar maa bóinain, hálal, zeçól, fúol, zedún añárar egena gucthí, attiyo sózon, decítta farailla, zedún asé, hás gorí añára báiyain ziín bidecót así, Arkánor sorzobinottún ziín haça hái, mara hái, hoctho fai ziín aiccé, e ziínottú honókkan wasat nái, hásti nái, endilla kissú maa bóinain bekkúnor noó, onorár cámne asé, onorá zano, onorá fúinno, fír bí aññí onoráre yad gorí didde. Ziín niki añárar Arkánor sorzobinor mazé haça háiyoré, mara hái, kiyár baf nái, kiyár maa nái, kiyár bóin nái, kiyár bái nái, e abostár mazé añárar kissú etim masum baiccá ókkol aziya hondilla sógor faní félai diyé, hondilla gorí hañder, aziya añárar fuainde hoór fínder, aziya maa bóinaindor fuain úne zuunor baforé cóhid gorí félaiyé, ziínor maaré cóhid gorí félaiyé, endilla kissú etim baiccá ókkol asé. Ó báiyain, onorá ze báiyain bidecór mazé asó, onorá añára bekkúnun miliyóre ziín niki etim baiccá ókkol asé, miskin ókkol asé, gorib ókkol asé, íinoré añára kissú musáada gorí, sódkattú fari, zahátottú fari, lilláttu fari, zeéne fari, ze honó bote fari, añára kissú añárar mozlum maa bóinaindor fuaindóre, añárar fuzzíaindóre kissú añárar sógor faníre fusí. Aijjó thaim asé, 2-3 din fán thaim asé. Aziya zodi añára saidde óile, aziya añára kucíc gorídde óite gile, aziya añára e fuain ínor sógor faníre fusí fariyóm. Aziya zodi añára zodi 10 bái mili, fañs bái mili, aziya Malaysiattú, Saudi Arabottu, Australia, Canada, Dubai, Qatar, Moscow, añárar koum nái de, añárar báiyain nái de, hon zagat asé? Ek dinor saár foicá, ek dinor nastar foicá, ek dinor hánar foicá, añára zodi saáiyoré nize nofarir, eén hoódde óite gile, onorá Allar waste bídiyo share gorí diba. Zará faribó, modot gorí faribó, ítara foijjonto foóñsai donnán bídiyogan onorár zimmadari. Hás gorí añár zuún feren asó, añár zuún kolizar tukurar báiyain asó, onoráre aññí dil kúli request gorídde, onorá mehérbani gorí bídiyowaré bec bec share gorí diba. Kiyólla hoilé, aziya só, aziya zodi onor uggúa share or zoriya zodi uggúa etim baiccár gaar mazé zodi hoób di faijjí de óile, aziya zodi aññí ekká gorí abas tulí zodi honó uggúa mozlumor zodi sógor faní fusí faijjí de óile, yattú bare bála kismot ar ói fare ki? Onorá hoói aiyón, onorá comment gorí zanai di aiyón, aññí zodi gollot hoóidde óile onorá hoói aiyón. Ó añár adoror báiyain, zeto foicá ola óibo, zeto dimak ola óibo, zeto elomdar óibo, kiccú loi zai no faribá. Ki loi zai faijjóm de añára? Sirif ekkán 3.5 hát hoor loiyóre. Azi añára nizor fuzzíaindóre, marketing gorí dir, nizor fuaindóre hosul loi dir, aijja nizor fuaindóre sendal loi dir, nizor fuaindóre góri loi dir, nizor fuaindóre hol loi dir, no dir de hon asé, zettóran fari ettóran loi dir. Aijja onora báfi sailane, zarar maa bafore Buddhiste cóhid gorí félaiye, endilla kessú fuain Bangladec kemfor mazé aiyóre hañdi hañdi Allattún foriyad gorér, Allar dórattú añára basi faijjóm né báiyain? Onora juab diyaiyó, onora juab diyaiyó, añára Allar dórattú basi faijjóm né? Zedin kiyamotor din hísab kitab óibo, en thaimor mazé etim bacca une sual goríbo, "Ó Allah, folanar fuaindóre folanaye loi di faijjíl, añáráre ki ekka gorí kiyal gorí no asá, añáráre modot no goré, añáráre help no goré, añáráre taawun no goré?" En hoi zodi sual goré dóite gile, sual inottú basi faribá né? Ó añár adoror holizar tukurar maa báiyain, bóinain, baf báiyain, onora Allar dórattú basito mone hoó de óile, onora zedún mozlum maa bóinaindor fuain, añárar fuain zin hái loi no farer, hool loi no farer, háito nai, finto nai, táito zaga nai, endilla báiyaindóre onora fuain inoddóre zodi onora musaada gorí faijjó de óile e thaim ibát, en borkotor mac ibár mazé yattú bare bála kessú ar ói no fare. Ehótolla mor báiyain, please, onora zodi modot gorí no faró nize hoó de óile, suafor niyote mozlum, e gorib, etim bacca ókkolor usila loileyó onora video re bec bec share goró, zendilla niki añárar Rohingya activist báiyaindor hañsé foóñse fán, modot goré de añárar Rohingya báiyain endilla endilla foicá ola asé, ítarar hañsé foóñse fán, onora please video bec bec share goró. Kiyólla? Onora zodi suafor niyote share goijjó de óile, uitará modot goríyore, help goríyore zeddúr suab faibo, onora share goríyore eddúr suab faiba. Allah hoó de íba Rahmanur Rahim, Allah hoó de íba Hakimul Hakimin, Allah hoó de íba dhoóñr, Allah hoó de íba onora cúdu saádde onora kúzone. Hás gorí báiyain, onora video lamba ói zargói, onora video share goró, ar Allar hañsé hát tuliyóre ei mozlum fuain inolla onora dua goró, etim bacca inolla dua goró, zedúne modot goríbo, ó Allah, bekkúnor modotore tui Hóda kobul gorí de, ítarar niyotore fura gorí de, ítarare mala mal banai de, ítarare motorottor mazé añáre só milaiyóre, kalma foraiyóre, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalma corif foraiyóre mot goráis Allah. Zetún niki iman amol no banai, ó Hóda, etún foijjonto añáráre tui Hóda mot no goráis. Hás gorí zedún biyaraimma asé, bekkúnore cefa gorí de Allah. Ó Allah, tui Hóda Romzan corifor usila loi fottí ek báiyor gunáre tui maf gorí de Allah. Ek báiyor loi ek bái mili zuli táke fán, ettefak ettehad táke fán, fottí ek bái unity ettefak táibolla tui Hóda ei Romzan corifor usila loi Hóda tui ítarare toufik de, ek báiyor loi ek bái mili táki fare fán. Ehótolla mor báiyain, honókkan zodi gollot óile Allare sai maf gorí diba, ar honókkan zodi unnic bic óiye de óile onora comment box ot zanai diba, ar añí zodi hotá hoiyí de yián sóiyi óiye de óile onora comment or mazé zanai diyaiba. Allaye onora bekkúnore jazaye khair douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora Muhammad Mujib Facebook page ziba asé, ibare onora please follow gorí rakó. Bála bála endilla koumor mafaator mazé hotá ókkol fúniba, bála bála onora yar age zeilla support goijjó, eilla support goríba. Acá gorí añár báiyain onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.